Dolai Hongkor Ambasa thana bai khopjak Lalchori Parsi kamio tongnai Konika Halam baithangni sekjak thaino twi belaino jwngjalo tongo hwnwi kok silchamung rikha Ambasa thanao. Aboni yagulo Ambasa thanani police Konika Halamni nukhungo thangwi sogwikha. Konika Halamni khuktwi sawi mankha, bini sekjak thai lai thangnai bisisi bisichinwi swkang romwi o thaio tongwi phaikha tei bini sekjak thai hwnwi sakha. Phiyaba Rajkumar Debnath mungwi a thaino segwi muchungtwi naharwi tei khoroksa Tapos Debbarmani thani phalwi rwkha. Phiya Konika Halam o thaino phalnani muchungjakya bini thai hwnwi. Yagulo koktwma rwgwi sawi mankha Konika Halam dorbar nogo thangwi patimano twi mamla rikha, raida chaya twi bini sekjak thai phaljagwi tongkha hwnwi. Phiya amchaini lukurok sakha, a thai Konika Halamni thai ya. Bo baithang se a thaino segwi achugwi tongo. Abo Rajkumar Debnathni thai se hwnwi sakha amchaini lukurok. Haini bagwino Rajkumar Debnath Tapos Debbarmano o thai phalwi rwkha. Tini tangsalo Ambasa thanani police sawi khwna rwkha. O thaini jwngjalno srai srai khlaina bagwi bwskang salo Ambasa thanao koklam salaijaknai. To phaiya Tapos ma phaiwi bera rok riwo, kuai tan kha yang kuai. Tapos khe sabo Rajkumar ni thani jaga painai? Sob proof tong kuai tan. Tapos sabo? Tapos sabo? Tapos Maharani ni. O Rajkumar ni thani jaga painai? Jaga painai. Engkhe Tapos tamo saba? Tamo saba tabuk phaiwi jur jabardasti borok twi phaiwi dokhol khaio. Borok bo ani jati gusti mang. Bo to Rajkumar ni thani si paina o himle. Engkhe to nwng Rajkumar bai kok salai di ta. Rajkumar bai kok sanai Rajkumar phaisi phaiya. Rajkumar no hindi. Rajkumar tabuk tamo sa, Rajkumar tabuk tamo sa, Rajkumar tamo sa tabuk. Rajkumar phaisi phaiya sungya, bo si phaiwi jur jabardasti khaio. Tapos. Phaisi phaiya kok se saya na ang bai kuno. Mane bo khai Rajkumar ni thani paina o hwnwi sao. Bo bini buphayung bo Kartik Debnath ko goyok goto koyek maso o subscribe tamo jani Bihar bai 1 koti de busuk jani yo loot khaikha bole Kartik Debnath. Obo bini okra khai boro dada khai Rajkumar Debnath. Nok khai Chandraisora. Thana o PS o dino nukha bole ang public app o. Amtwi khaimani borok dokhol khainani. Mane court rai wngkhai je malik wngkhai mannai. Jur jabardasti khai bera rinani lebar twi phai ano bole bunani butharnani da twi phunugo. Sabo? Sikri Tapos ta. Butharnani khibnani habo bole danai tola o bole ano. To bo prayer sob rijak ukil oro, notice borok ni oro sok paiyak. Bo to case khai court o? Court o, Johornagar. Je forester je ano rimani je kagoj, norok o jaga tamni tong dokhol khaiwi hinwi uthok di hinwi 7 din bhitre uthok di o jagani. Erpore chwng sakha chini to jaga bumung bo kwrwi register kwrwi to. মানে কি দেখলেন? আমরা দেখতে পাইছি কিছু সুপারি চারা আছে, কাটা হয়েছে, হ্যাঁ, এটা এখানে জানতে পারলাম যে এটা কার জায়গা ছিল, হ্যাঁ, দুই পার্টি। জায়গাটা কার ছিল, স্যার? হ্যাঁ? জায়গাটা কার ছিল? জায়গাটা ওই মহিলা দাবি করতেছে মহিলার, উনি দাবি করতেছে ওনার। অভিযোগ কে করছিল, স্যার, আপনারা? অভিযোগ ওই মহিলা, হ্যাঁ, ওনার নাম কি? বলে দিই। কণিকা হালাম, অভিযোগ করছে কণিকা হালাম। আমরা আইয়া দেখতে পেলাম যে কিছু সুপারি গাছ কাটা হয়েছে। যে জায়গাটার মালিককে জিগাইলাম, মালিক উনিও নিজে সঠিকভাবে কইতে পারে না। তারপরে যে কাটছে তাইনেও কইতে পারে না, দুজনই দাবি করতেছে। তে এক্ষণে ওসি পিএস এর সঙ্গে কথা কয়ে আমি জানতে পারছি যে কালকে দুনো পার্টি 11টার সময় থানাতে গিয়ে ওসি পিএস এর সঙ্গে কথা হবে, তারপর একটা ডিসিশন নেওয়া হবে। তারপরেই এখানে যা কাজ শুরু হবে, আপাতত এখানে কাজ বন্ধ থাকবে, ঠিক আছে? জায়গা বলতে এটি অ্যাকচুয়ালি এমনিতেই বেসরকারিভাবেই তো বেচা কেনা হয়। আর ওই বেসরকারিভাবে যে প্রসেসটি হয়, ওই প্রসেসগুলো আমার কাছে আছে। না, না, এটা যে আপনার জায়গা, কোনো রেকর্ড আছে, কাগজ দলিল বা কিছু? হ্যাঁ? এটা কয়ে স্যার, এটা থানাতে অনেকবার ইয়ে হয়েছে, এসডিএম মিটিং হয়েছে, এটা কোনো ইয়ে নাই। আছে, স্যার। কতটুকু জায়গা আছে এখানে? স্যার, আমার টোটাল একখানি। একখানি 1 গন্ডা বা 2 গন্ডা হইব। 9 বা 8-9 গন্ডা হইব। 8-9 গন্ডা। আপনি কইতেছেন আপনার, তাইনে কইতেছে তাইনের। আসলে ঘটনাটা কি? একখানি এরিয়া, একখানি আরো 1-2 গন্ডা বেশি হইব, স্যার। এখানে কি পাশাপাশি আপনার আছে? না, পাশাপাশি তেমন না। এই তো, তাইনে যে এটা সামাজিকভাবেও বারবার বওয়া হয়েছে, স্যার, এটা সবাই জানে। হ্যাঁ। এটা প্রথমে আসলো একজনের, মারা গেছে। কি দত্ত আসলে এখানে? সমরেন্দ্র দত্ত। তাইনে ওইখানে আসলো, তাইনে মারা গেছে, এখন তাইনে মিসেস সহ কোন দিকে গেছে, তাইনে বিক্রি করে গেছে আর কি। তো কার কাছে, কার কাছে বিক্রি করছে? কিনছে তার জামাই আর ওই রাজকুমার দেবনাথের কাছে। রাজকুমার দেবনাথ বলতে আপনি কি রাজকুমার দেবনাথ? রাজকুমার দেবনাথ কাছ থেকে হে আবার কিনছে। কত দিয়ে কিনছেন রাজকুমার দেবনাথের কাছ থেকে? আমি? হ্যাঁ? কত? 15 লাখ আর হতে। তাইলে আপনার হাজবেন্ড আর ওই রাজকুমার দেবনাথ দুইজনের আছে এই জায়গাটা, নাকি তা? না স্যার, এমন না। আমরা তো ঘর বানাই আইছি, ঘর বানাই আইছি, রইছি, থাকছি। এরপর রাজকুমার তো আইছে না, কইছে বন্ধু, হাজবেন্ডের সঙ্গে তার বন্ধু আছিল রাজকুমার দেবনাথ। আইটিআই কলেজের সামনে জায়গা কিনছে কইছে আমারে। তো আমারে তো ঘর বানাইতে লেগে দিছে, এই টাকা খুঁজে দিছি আমি, লাখ উপর মনে দিছি হাজবেন্ডে। এরপর ঘর বানাই আইছি, এরপরেও রাজকুমার তো আইয়ে না দেখেন, আমারে কইছে বন্ধু আইতো, ভাত খাইতো, তারা ঘুরতো সারাদিন কই কই। আইটিআই কলেজ সামনে অরুণ দেবের সঙ্গে বলে কেস লড়ছে তারা এসডিএম এও। তো এরপরে তো অত বছর পরেও আইছে না রাজকুমারও, আমার হাজবেন্ড থাকাকালীন। এরপরে আজকে 8 বছর উপর হাজবেন্ড ছাইড়া গেছে অবৈধভাবে অন্য মহিলার বিয়ে কইরা। আচ্ছা। সামাজিকে আমারে জোর জবরদস্তি ছাড়াইছে, কমলা হালা মানে আমার হাজবেন্ড বলে মরবো ফাঁসি খাইয়া, আমারে যদি না ছাড়লে, বেল না করলে। এক্ষুনি আপনি Witness the fusion of tradition and modernity as TTAADC presents Tipra Idol Season 1 crowns its champions amidst the beats of our cultural heart. Join us in celebrating the soulful journey of our seven exceptional finalists, where heritage dances to the rhythms of the future. Bwskang thangmaya, usloi bumaya. Bolongni toksa. Get ready for an unforgettable night under the stars as Syndicate Grounds transforms into a magical realm of music on 19 December 2023.